sombong sehingga menarik perhatian Siti Khadijah. Dan semakin lama Nabi bergabung mengambil dagangan dari Siti Khadijah, kekayaan Siti Khadijah sudah tidak terhitung lagi. Bayangkan saja, Mekah itu kota kaya, sepertiga kekayaan Mekah itu dikuasai oleh Siti Khadijah. Tapi Siti Khadijah tidak sombong. Namanya seorang janda, bukan sedikit orang-orang milioner, orang-orang kaya saat itu yang datang melamar kepada Siti Khadijah. Ternyata semua ditolak oleh Siti Khadijah, tidak ada yang diterima. Malah Siti Khadijah tertarik hatinya kepada Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka di usia Rasulullah 25 tahun, Siti Khadijah saat itu usianya 40 tahun, langsung karena sudah tidak lagi bisa membendung rasa cinta dan sayangnya kepada Nabi, akhirnya Siti Khadijah melamar Rasulullah. Lain Rasul anu ngelamar ke Siti Khadijah, lain Nabi anu ngelamar ke Siti Khadijah, tapi Siti Khadijah yang melamar Rasulullah Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi. Diterima oleh Nabi, diterima. Maka disitulah terjadi gejolak di Mekah saat itu. Karena orang-orang yang ditolak oleh Siti Khadijah sehingga mereka menyebar fitnah. Oh, Muhammad ternyata dengan ketampanannya, dengan ketawaduannya, di hatinya terdapat apa? Materialistis, cinta harta, gila harta. Padahal Nabi menikahi Siti Khadijah bukan karena melihat kekayaannya. Nabi bukan tipe manusia yang gila harta. Nabi bukan tipe manusia yang materialistis. Di sisi lain ada pandangan Rasulullah tentang Siti Khadijah, masalah kesolehaannya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Shadaqallahul azim wa ballagha rasuluhu habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina wasyakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Ngatur nuhun pisan ka qorit urang Al Mukarram Al Ustaz Dede Nurmansyah anu parantos ngadugikeun lantunan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim. Mugia ku indahna sinareng barokahna lantunan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim tadi sing janten motivasi dorongan ke orang sadaya selaku mustami'un wal mustami'at, khususnya ke masyarakat kampung Penjolaya sing dipaparkan semangat tina belajar Al-Quran. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin wal hadirat jamaah sadayana rahimakumullah, ngalajengkeun kana acara nu satrasna ialah acara inti, yakni mau'izatul hasanah Tablighul Islamiyah, uraian hikmah tentang sejarah kelahiran baginda urang Kangjeng Rasul urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu insyaallah baris dugikeun ku guru urang sadaya mubalik urang Wastana Al Mukarram Kyai Haji Iqbal anu ti Bogor. Kepada yang mulia al waqtu wal makan fal yatafadhal bil hurmah. Untuk mengiringi langkah kaki dan ayunan tangan beliau dari tempat istirahat menuju mimbar kehormatan, maka bersama-sama kita lantunkan sholawat. salam alaika salawatullah alaika Allah ya Nabi salam alaika
ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Shadaqallahul 'azim. Wa shadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim. Wa nahnu 'ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Wa qala nabiyuna Muhammad, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala aidan, kullu ummati yadkhuluna al jannata illa man aba. Qalu man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhalal jannah wa man 'asani faqad aba. Wa qala sayati zamanun 'ala ummati la yabqa minal islami illa ismuh wa la yabqa minal qur'ani illa rasmuh wa masajiduhum 'amiratun wa hiya kharabun minal huda wa ulama'uhum syarru man tahta adimis sama min 'indihim takhrujul fitanu wa fihim ta'ud. Al-mukarramun wal muhtaramun, mulia nu dihormat kasadayana para alimul ulama, para kiai, para ajengan, tokoh agama, tokoh masyarakat, para kesepuhan, pimpinan-pimpinan pondok pesantren, pimpinan-pimpinan majelis ta'lim, bil khusus guru-guru urang sadayana nu aya di wilayah Tenjolaya, sadayana nu sami hadir. Hapunten betisebatan hiji-hijina, mudah-mudahan pengirangan rasa hormat sareng ta'zim pribados kasadayana dipayun utami ngapisan mangga urang sami-sami doakeun heula, mudah-mudahan guru-guru urang, sepuh-sepuh urang sadayana sigi tarabih-tabih panjang yuswana ka Allah Subhanahu wa taala, tambih kabarokahan sareng kamuliaan salamina di dunia dugikeun ka akhirat. Amin. Aya ciri nu ngaminan cinta ka ulama, mudah-mudahan nu ngaminan sing jadi ahli surga. Nah, itu mah ciri amina amin kapaksa. Gorwokna beda. Lebih dihormat, alhamdulillah hadir juga pada malam ini guru saya tercinta Kiai Haji Aan dari Nyomblong Cidahu Cadasari. Alhamdulillah lebih dihormat, lebih dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Al-mukarramun kasadayana para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi kita Nabi besar Muhammad dan seluruh lapisan masyarakat Tenjolaya beserta para donatur
yang telah membantu dengan menyisihkan sebagian hartanya diinfakkan untuk terlaksananya acara pengajian di malam ini. Mudah-mudahan naon rupi usaha sareng pengorbanan sing dibalas ku Gusti Allah kalayan pahala nu berlipat ganda dari dunia sampai akhirat. Amin. Akhirul kiram pimpinan acara, para qori nutos ngaoskeun ayat-ayat suci Al-Qur'an, tak lupa aparatur pemerintah, Bapak RT, Bapak RW, bil khusus ke Bapak Lurah nutos nyampaikan sambutan ka urang sadayana, doakeun ya Bapak Lurah sareng reng-renganana sing dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak haji, ibu-ibu hajah, calon haji, calon-calon tamu Allah Subhanahu wa taala, insyaallah nu hadir dina wengi ieu nu can arangkat ibadah haji, didoakeun musim guring sing aya panggilan ti Gusti Allah keur ngalaksanakeun ibadah haji. Hayang ibu naik haji, pindah dari ka hareup. Teu hayang naikkan haji, Pak. Hayang ai daftar henteu. Ieu kos jelema muriang baheurah berangkat ke puskesmas diuk, na bangku di puskesmas ai daftar henteu kaloke dipanggil moal ke dokter. Pengelahkeun dokter da urang dan can daftar leres gitu. Jadi ibu bancan aya haji jeung daftarna ulah waka datang ka KBIH ka yayasan sok daftar heula ka Gusti Allah. Allah yang punya Mekah, Allah yang punya Madinah, Allah yang punya alam semesta, Allah yang menghidupkan kita, Allah yang memberikan rezeki kepada kita. Urang mah tinggal mentana sing khusyuk, sing tawadhu, sing istiqamah. Cek ulama salah sahiji waktu diijabah doa itu adalah nisful lail, tengah malam. Sok harudang di penting kara, sok ajarai kalau udah pagi. Iya kanyahoan penyakit nawer diihkeun isang-isang aja. Tadi sin goreng yakin orang penjual ayamah rajin hudang dipenting ngalaksanakeun salat sunah tahajud. Amin ya rabbal santriyin wa santriat rahimakumullah yang dimuliakan Allah. Dipayun salaku tata kehormatan dina agama urang nu mulia, urang sami-sami muji syukur heula ka Gusti Allah kalayan ucapan alhamdulillah. Orang masih dipanjangkan umur, sehat walafiat, masih diberikan anugerah, kesempatan waktu ke Gusti Allah termilari keriduan Allah Subhanahu wa taala dengan menghadiri acara pengajian peringatan Maulid Nabi di malam ini. Mudah-mudahan kumpul ngariungna urang sadayana dina wengi ieu sehingga jantenkeun wasilah sareng sababiyah turuna rahmat panghampura serta ridho Allah ka urang sadayana. Salawat wa salam mugi diaturkeun ka junjungan alam nu mulia Nabi urang sadayana kangjeng Nabi besar Muhammad. Tiradatun ka para kulawargina, para sahabatna, sareng urang nutos mengikrarkan diri sebagai umatna sing kenging syafaatul uzma, pertolongan yang agung dari baginda Rasul nanti di yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal. Jemaah sekalian yang dimuliakan Allah, malam ini kita sedang memperingati dilahirkannya manusia agung, manusia yang paling dicintai Allah, manusia yang paling dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun seorang manusia yang paling dicintai Allah, disebut lagi Habibullah, Habibur Rahman, kekasihnya Allah. Tapi dalam kehidupan sehari-harinya tetap saja Nabi kita pun diuji imannya oleh Allah. Karena setiap manusia yang punya iman, baik dari golongan manusia, jin apapun, semua akan diuji imannya oleh Allah. Makin tinggi derajat keimanan kita, akan makin tinggi ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang lulus menghadapi ujian keimanan dengan kesabaran dan ketawakalan kepada Allah, maka insya Allah di akhirat akan mendapatkan derajat muttaqin, orang-orang yang takwa kepada Allah yang akan diberikan surganya Allah Subhanahu wa taala nanti di akhirat. Mudah-mudahan orang sadayana sing kalabatkeun golongan jalmi muttaqin, manusia-manusia yang bertakwa kepada Allah. Bagaimana Allah sampaikan dalam Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim, al-jannatu u'iddat lil muttaqin, bahwa surga Allah diperuntukkan bagi orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, lemeh dua sasi dina kandungan ibunda Siti Aminah
ayahandanya Sayyid Abdullah meninggal dunia. Nabi lahir dalam dunia yuswa 6 tahun, ibundanya pun sama meninggal dunia. Akhirnya Rasulullah di yuswa 6 tahun sudah menjadi yatim piatu. Lalu siapa yang mengurus Nabi setelah ayah dan bundanya tidak ada? Maka Nabi diurus oleh kakek tercintanya yaitu Sayyid Abdul Muttalib. Maka gini kaprahnya Pak galib ibu Nabi Gayana, di mana ayam orang kali di kantun pupus ku hidung babana, lamun aki ini na ayah kene sok diurus ku akina ku ini na laras. Ayah mengurus ijo jadi ayah. Insyaallah sing ikhlas gede pahalana barokah amin. Ya Rabbal. Kadang-kadang sok ayah bahasa leuwihnya ka incu tibatan ka anak. Eta mah boga kue di keleran wae jeung sama jeung incu. Bah eta karena teh kada haran eta cocokan mah dibaragus meniloba jeung saha jeung incu ngan incu. Itu ada bahasa lebih sayang dan cinta kepada cucu ketimbang kepada anak. Makanya wajar karuhun urang baheula lamun arongangan kanu hajat sok marawa sambut tangan. Kanu hajat ngeser eueuh kada buru-buru diamparkeun bapai wajib ali dibuntal wal asupkeun kana gutang. Di balik kondangan cek salakina umisnya balik kondangan gutang bisa jadi ngagedean gitu cenah. Orang pasti keluarga aya wajib tinggali ingat ka incu. Sayang dengan Rasulullah. Walaupun Sayyid Abdul Muttalib adalah seorang tokoh saat itu, dikagumi, dihormat oleh masyarakat, tapi Nabi dididik oleh kakeknya tidak dimanja. 2 tahun ngurus Nabi, kakeknya sama meninggal dunia. Akhirnya Nabi diurus oleh pamannya yang bernama Sayyid Abu Thalib. Maka di saat dalam kepengurusan Sayyid Abu Thalib, disitulah Rasulullah banyak mendapatkan pengalaman hidup. Bahkan Rasulullah mah pernah nebikeun ka ngembala kambing. Urang dia mah ngepar, cek urang Bogor mah ngangon. Ngangon domba Rasulullah. Besar sedikit diajak berniaga, diajar dagang ku mamangna. Mengambil dagangan dari seorang janda yang paling kaya di Mekah, seorang saudagar kaya. Siapa? Khadijah binti Khuwailid. Tapi mengambil dagangan dari Siti Khadijah, kemudian didagangkan ke negeri Syam, ke Syria. Pulang dagang Nabi setor, Pak. Jujurnya Rasulullah sehingga menarik perhatian Siti Khadijah. Dan semakin lama Nabi bergabung mengambil dagangan dari Siti Khadijah, kekayaan Siti Khadijah sudah tidak terhitung lagi. Bayangkan saja, Mekah itu kota kaya. Sepertiga kekayaan Mekah itu dikuasai oleh Siti Khadijah. Tapi Siti Khadijah tidak sombong. Namanya seorang janda, bukan sedikit orang-orang milioner, orang-orang kaya saat itu yang datang melamar kepada Siti Khadijah. Ternyata semua ditolak oleh Siti Khadijah. Tidak ada yang diterima. Malah Siti Khadijah tertarik hatinya kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka di usia Rasulullah 25 tahun, Siti Khadijah saat itu usianya 40 tahun, langsung karena sudah tidak lagi bisa membendung rasa cinta dan sayangnya kepada Nabi, akhirnya Siti Khadijah melamar Rasulullah. Lain Rasul anu ngelamar ke Siti Khadijah, lain Nabi anu ngelamar ke Siti Khadijah, tapi Siti Khadijah yang melamar Rasulullah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi, diterima oleh Nabi, diterima. Maka disitulah terjadi Pak gejolak di Mekah saat itu. Karena orang-orang yang ditolak oleh Siti Khadijah sehingga mereka menyebar fitnah. Oh, Muhammad ternyata dengan ketampanannya, dengan ketawaduannya, di hatinya terdapat apa? Materialistis. Cinta harta, gila harta. Padahal Nabi menikahi Siti Khadijah bukan karena melihat kekayaannya. Nabi bukan tipe manusia yang gila harta. Nabi bukan tipe manusia yang materialistis. Di sisi lain ada pandangan Rasulullah tentang Siti Khadijah, masalah kesolehaannya. Maka terlihat jelas apalagi ketika Nabi sudah diangkat menjadi seorang Nabi dan Rasul, Pak. Setiap hari Siti Khadijah menawarkan hartanya kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, ya Nabi Allah, silakan ambil semua harta saya, jangan disisakan wahai Nabi Allah. Ambil semua, pakai untuk li'ilai kalimatillah, untuk berjuang mensiarkan agama Allah, kata Siti Khadijah.
Makanya Nabi tidak kuat Pak ketika Siti Khadijah akan meninggal dunia, pengorbanannya cukup besar untuk Islam. Disitulah Nabi sampai sempat meneteskan air mata di hadapan Siti Khadijah, wanita paling kaya di Mekah. Ketika akan meninggal dunia, Siti Khadijah pakai baju yang terakhir oleh beliau dipakai itu sudah ada 80 tambalan. Itu wanita paling kaya. 80 tambalan di baju yang terakhir dipakai. Maka saking tawadunya Siti Khadijah kepada Rasulullah, saking malunya kepada suami, kepada Nabi, mau pinjam sorban Nabi sampai memanggil putrinya Siti Fatimah. Tahu Siti Khadijah, Fatimah dari nah sini bentar, umimu ada perlu. Siti Fatimah nyamperkan menghadap kepada ibundanya. Keluarga seri berdua sang keluar. Ada apa Umi? Kata Siti Khadijah, nah tolong sampaikan kepada ayahandamu, tolong sampaikan kepada Rasulullah, ke suami Umi malu mau bilang kepada beliau. Badan Umi sudah lemah kan? Sebentar lagi mungkin malaikat Jibril akan datang menjemput Umi. Tapi Umi lihat sekarang belum ada kain kafan. Kalau Umi meninggal dunia, belum ada kain kafan untuk menutupi badan Umi. Tolong sampaikan kepada Rasulullah, Umi mau minjem sorbannya Nabi yang suka dipakai ke Gua Hira kalau menerima wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Rek minjem sorban caroge isim saking menjaga sifat malunya di hadapan Rasulullah. Karena tugas istri yang mulia itu dawamul haya min zaujiha. Istri yang solehah itu yang bisa mengistiqomahkan menjaga sifat malu di hadapan suami. Contoh Siti Khadijah, insya Allah. Ibu kalau bisa mencontoh akhlak Siti Khadijah, insya Allah akan jadi ahli surga. Amin. Pan urang mah beda, hormat ka salaki teh keur anyar panganten. Bahasa lagi ka salaki papa, salaki ka pamajikan mama. Padahal eta teh aya hartina, ai papa teh leumpang, mamah teh dahar. Jadi papa mama teh leumpang bari dahar. Lamun papi jadi mami, lamun api jadi ami, lamun mi jadi bihun berarti. Dan di orang mah itu galibna kaprahna ke borosot teh anak hiji mulai ada culangung ka salaki, bahasa lagi gitu nyebutna papasia. Salaki ka pamajikan jadi we masia. Oh melebah malam minggu salaki balik usaha teu bawa duit isuk-isuk leumpang hareupeun pamajikan, cek pamajikan bari ngajebe rekaman roromeheun. Cek salakina kacai buhangseur. Awas hati-hati, ini hal kecil tapi penyakit bisa jadi besar. Bahkan tidak sedikit orang hancur rumah tangganya karena masalah seperti itu. Orang mau hancur rumah tangga, ibu bapak yang dimuliakan Allah, tidak harus dengan masalah besar. Gara-gara ibu disebut kuhangsur, salah disebut romeon, marah suami. Pantun itu pergi tendang hari tadi sebelum engsel sampai loncat kemana bawah. Piring halali pada gelas parutus lamari si jarungka. Ribut dalam rumah tangga, gembira gara-gara bahasa yang kurang teratur. Akhirnya apa yang terjadi? Maka kita lihat apa yang diatur oleh Allah. Islam ini agama yang sangat indah. Bahasa saja kita diatur oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qulu qawlan kariman, qulu qawlan layyinan. Ucapkan dengan bahasa yang mulia, ucapkan dengan bahasa yang lemah lembut. Artinya kita bahasa saja diperintahkan untuk sopan santun. Alhamdulillah. Ya Allah subhanallah. Ya bakumaha tuh gampang ngaledek kasalaki ka pamajikan. Beda boga salaki rada hideung beramak kasalaki ka mana poe. Kasalaki ka cai berayut. Padahal kata Nabi wala tuqabbi, tidak boleh saling menghina. Siapa makhluk Allah terutama manusia yang hidupnya ingin dihina? Tidak ada. Kalau kita dihina orang pasti marah, betul Pak? Nabi manusia paling sabar, dihina oleh orang lain, dihina oleh orang kafir, Nabi tidak pernah membalas dengan menghina lagi. Satu saat Nabi berangkat ke masjid. Di kita kalau mau berangkat ke masjid terdengar pukul bedug dulu di masjid.
Maka khusus ibu-ibu biar meriah saya minta tepuk tangannya khusus ibu-ibu. Ya terima kasih ibu-ibu. Percis anak TK. Nah, emprak. Bapak-bapak hadena yang temu emprak. Ya mana yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nabi berangkat ke masjid. Ternyata datang ke tengah jalan orang-orang yang benci dengan Rasulullah, orang-orang yang tidak pernah menerima dakwahnya Nabi. Mereka sudah siap menzalimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di tangan mereka sudah disiapkan kotoran unta. Di mulutnya sudah ada ludah yang sangat kotor yang akan diludahkan ke wajah Rasulullah. Nabi lewat. Panggil, "Hei Muhammad!" Pas Nabi nyilet, diludahi wajah Rasulullah. Pertanyaannya, apakah Nabi marah saat diludahi wajahnya? Tidak. Nabi justru tersenyum sambil mengucapkan Alhamdulillah, Subhanallah. Coba ibu punten bapak geus arasep geus garis kirek hadir ngaji datang ke jalan beungeut di cibuhan tetangga. Kira-kira orang mengucapkan Alhamdulillah apa harapnya dah? Si pemuda mending keluar cing aing sakalian. Makanya Nabi ajarkan yang pertama as-sabrul awwalul ibadah. Sabar itu awalnya ibadah, dasarnya ilmu, artinya barengi ibadah kita dengan sabar. Kalimat sabar ini mudah diucapkan, tapi ternyata ketika kita diuji oleh Allah ingin menghadapi dengan sabar, ini yang susah dan sulit. Betul, katanya sabar, kalimatnya sabar mudah diucapkan, tapi ketika kita diuji, Allahu Akbar, tidak sedikit orang yang sampai stres, orang yang sampai kadang-kadang lepas imannya, lepas Islamnya, hancur iman Islamnya. Akhirnya ayat bahasa Cilaka 12, Islamnya rusak, imannya hancur, ihsannya pun sama rusak. Kenapa? Tidak kuat menghadapi ujian dan tantangan hidup yang ada kaitan dengan masalah keimanan. Mudah-mudahan dengan memperingati Maulid Nabi ini, Allah kuatkan kembali iman dan Islam kita sehingga terjaga sampai kita nanti masuk ke akhirat. Amin ya Rabbal. Yang mana yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Contoh Siti Khadijah. Siti Khadijah tidak berat melepaskan hartanya untuk diinfakkan di jalan Allah. Nabi sampaikan, mana kosong malun bin sodakotin, tidak akan berkurang harta yang kita sodakohkan. Makin banyak harta diinfakkan di jalan Allah, akan makin banyak keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Yang sudah biasa gak usah dibilang lagi. Ini yang belum biasa, berasa berat. Waropak wa jumaah liwat harapan. Ini tangan tidak ada matanya, tapi giliran mau sedekah tahuan bu. Nah kantong duit 3 rupiah, 10.000, 5.000, jeung 1.000. Iya lengan sama mataan, tapi pas ngodok apalen. Rasa 10.000 gede deui. Ah, iya lepek 5.000. Tah, iya pang lepek 1.000. Teh ditingali heula copot asupkeun kana goropak. Goropak liwat ningali kana kantong nu 10.000 nu eueuh. Batur geus bubar di majlis ieu hiji cempelu we hareupeun pantau majlis. Cek kiai kunaon mang teu balik cicing wae salah ngasukeun duit kan kitu gara deui. Astagfirullahaladzim. Jemaah yang dimuliakan Allah, makanya orang India resepen nyinggungan orang Indonesia. Mereke hese hesek mere lamun rek mereke kedemeng kere sungkrutkeun wae teh di dona ke bebeakan. Jangan merasa rugi kita menginfakkan harta jalan Allah. Tidak pernah ada cerita orang ahli zakat hidupnya melarat, nggak ada Pak. Tidak pernah ada cerita orang pulang ibadah haji hidupnya jadi miskin, tidak ada. Lihat Nabi Sulaiman alaihi. Nabi Sulaiman itu manusia paling kaya, Nabi pilihan Allah Subhanahu wa taala. Saking kayanya Nabi Sulaiman pamajikanna 1.000 Pak. Ibu-ibu kumaha gilirna eta 1.000. Geus teu ngomong-ngomong gilir, Nabi Sulaiman bahkan pernah sabeuting ngajima pamajikan 100 beres Pak. Cek Nabi Sulaiman nih wayana penting isukan siapkan pemajikan bapak 100 ku bapak dijima sabeting 100 balik di masjid datang ke istana 100 istri gak ngampar kabeh. Jadi dijima ku Nabi Sulaiman selesai satu malam 100 istri dijima oleh Nabi Sulaiman.
Tujuan Nabi Sulaiman, kalau dari yang 100 istri ini lahir anak laki-laki semua, kata Nabi Sulaiman, akan saya jadikan junudullah, tentara-tentara Allah, supaya perang fisabilillah ngelawan Fir'aun. Walhasil 100 pemajikan lalu dijimat malam harita kan lahir hiji anak laki-laki. Ada kaum ulama yang mengatakan Nabi Sulaiman tadina mengucapkan heula insya Allah. Maka gurusur ayat-ayat Al-Quran di surah Al-Kahfi, Bismillahirrahmanirrahim, wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika wada illa ayyasha Allah. Temenang orang ujung-ujung ngomong isuman reka Banten, reka Bogor, reka Bandung, reka Jakarta, isuman rek nyen ieu rek nyen itu rek migawe anu ucapkeun heula insya Allah, karena kita tahu dan yakin bahwa hidup matinya manusia kicebentana usik malikna gerak langkahna semua sudah ada dalam aturan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada yang terlepas daripada aturan Allah. Maka gading di orang, alhamdulillah ibu ketika hamil usia 4 bulan sok ngondang kiai, ngondang tetangga baraya, sok diayakeun walimatul hamli, walimatul butun, selamatan kandungan. Cek bahasa kolot, jodoh pati bagja cilaka, hari tadi tangtoskeun ku Gusti Allah Subhanahu. Karena ketika ibu hamil usia 4 bulan, anak ibu dihidupkan Allah, ditiupkan ruh. Kerasa musik nabeten ibu. Osok hari 4 bulan jadi osok hebat, keraruan uyuhan kecanggur hari 4 bulan. Uyuhan 15 menit kecanggur ya. Palingan menibara rekah, dia ngajinya nggak seperti ini. Orang biasa hari 4 bulan hari ini. Apa yang dibaca? Al-Quran surah Yusuf, Maryam, Tabarrok, Waqi'ah, Ad-Dukhan, Al-Kahfi, surah Yasin. Ada yang sampai 1 khatmil Quran. Cekudang sekolah prenatal education, ada edukasi awal, ada tarbiyah qoblal wiladah, ada pendidikan, ada ilmu yang diwariskan, yang diajarkan kepada anak sebelum anak lahir dalam dunia. Kenapa harus di usia kandungan ibu 4 bulan? Karena di saat ibu mengandung usia 4 bulan, anak kita dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa salahnya kita makhluk yang diciptakan Allah? Allah itu Khalik yang menciptakan kita. Anak kita dihidupkan Allah, pertama ditiupkan ruh, langsung disambutlah dengan kalam Allah, dengan Al-Quran. Alhamdulillah. Karena kita punya cita-cita hayang boga anak jadi Al Quran. Laras ibu, coba tuh tadi kori kita yang ganteng, yang suaranya merdu, subhanallah, ketika baca Quran dengan kori yang pertama tadi, apa yang terlintas di pikiran kita? Buat anak aing membaca Quran model gitu, betul? Subhanallah. Karena ketika anak sudah bisa membaca Al-Quran, jangankan nanti di akhirat, ibu bapak yang dimuliakan Allah, anak kita tampil di depan saja kita sudah merasa bangga, senang hati. Apalagi ketika kita nanti dicabut ruh oleh malaikat Israel, beras awak kurang digolerkan di tengah imah, dirurut ke samping panjang, anak semua hadir di situ. Nangis meneteskan air mata membasahi pipinya. Hiji ngecerit, hiji kokoleran. Yang jadi pertanyaan, apakah yang dinilai Allah tangisan anak, tangisan saudara, tetesan air mata anak yang mengiringi jenazah kedua orang tuanya? Bukan. Justru yang akan dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala basah lidahnya dipakai membaca kalam Allah Subhanahu wa taala. Minimal anak yang sudah dimasukkan ke pesantren, anak yang sudah dididik ke jalan agama Allah, insya Allah lihat orang tuanya sudah menjadi jenazah, mereka duduk nangis, wajar. Siapa yang tidak sedih anak ditinggal meninggal orang tua, tapi lidahnya tidak diam, terus berzikir kepada Allah, membaca Al-Quran dan kalam Allah, membaca zikir-zikir yang lain. Tuh hiji baca Yasin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. تنزيل العزيز الرحيم.
nangis tapi lidahnya pasah dipakai baca Quran. Hiji maca tabarok, hiji keur ngadoa Allahu Akbar. Jenazah dibawa ke pemandian, dimandikan ku tetangga ku baraya, masuk lagi ke dalam rumah, dibungkus kain kafan. Selesai dibungkus kain kafan, talian luhureun sirah tengah beuteung hadap bersuku, asupkeun kana pasaran. Gotong dibawa ke masjid. Anak nu gotong jenazah indung bapakna yang sudah punya dasar agama, insya Allah tidak akan diam, terus berzikir la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la mawjuda illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Masukkan ke jero masjid, disolatkan ku jamaah, diimaman ku pangarsal mukarram guru urang nu mulia. Selesai disolatkan cana ka kuburan. Di kuburan tilu urang geus nangtung di jero kubur, rek nampak mayat dikeluarkeun tina pasaran. Digolerkeun awak urang dina luhur tanah di jero kubur, leres. Ternyata siapapun kita ketika hidup dalam dunia, kalau sudah meninggal masuk ke alam kubur, semua akan diperlakukan sama oleh orang-orang yang hidup. Baik kita menjadi seorang pejabat, orang kaya, miliuner, ulama, kiai, santri, kabeh geus asup ke jero kubur mah digoler. Sugan di dieu mah di tejo layar ada beda. Pan Pak RT teh pang bageurna ka masyarakat. Karunya mun maot ulah digolerkeun, urang tangtungkeun wae. Pak RT, aya nu kitu aya? Ya ada. Oh ini orang kaya, bawanya kasih spribet, ya ada. Oh ini pejabat, kasih dasi, kasih jas, tidak. Semua sama. Kita lahir tidak bawa apa-apa, meninggal pun hanya dibungkus kain kafan. Gedong sigrong tadi kandong, pemajikan gelis tadi ais, bandalo batu dibawa, ras. Yang akan jadi teman sejati kita, yang menerangi alam kubur kita adalah amal kebaikan kita dengan ikhlas ketika dilaksanakan di dalam dunia, mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Disanghareukeun kana liang lahat, bibi nu belah kanan nempel kana tanah nu handap, bahu nu belah kiri handap liang lahat, ditutupan pakai papan, ditutupan pakai awi, diurung tanah nu meunang gali tadi, diparaculan deui, digarpuhan deui, diurung, ditincak, dipadak. Jadi kuburan, bacakeun talaqin mayit, bacakeun doa keur mayit, semua selesai acara penguburan, bubar meninggalkan kuburan. Siapa yang dihitung oleh Allah langkah yang terakhir? Yang terakhir meninggalkan kuburan itu hitungan 7 langkahnya akan dihitung oleh malaikat. Cek Pak RT, sok mangga bade aruh di payungna geus beres ieu mah ngarepkeunana. Kan abi rek paneuri ya, rek ngarapikeun heula, ieu hajuangna can dipelakeun, ieu caina can disiramkeun, ieu kembangna can diaweurkeun. Pak RT kubager ngarapikeun heula kuburan. Selesai rapi, Pak RT meninggalkan kuburan, mau pulang ke rumahnya. 7 langkah Pak RT dihitung ke malaikat. Lewat 7 langkah, di situ ruh kita yang tadi dicabut oleh malaikat Israel, wah Allah dibalikkan deui kana jasad urang. Posisi keur dia, pipi nempel kana tanah nu handap. Ibu pas dihudangkeun ku Allah, pas ruh diasupkeun deui kana jasad, pelak langsung nu tadina nyangigir langsung nangkar. Lengan mulai gerak, darah jalan lagi, mata melek lagi, semua anggota badan akan gerak lagi, dihidupkan lagi di alam kubur oleh Allah Subhanahu wa taala. Cek ibu poek amat ya, can sadar di jero kubur aing di mana ya? Rasana yang tadi terdahar jeung salagi aing, rupana maotna kaselek. Abuhulan. Ya pemajikan aing ka mana, ya motor aing ka mana ya? Horeng keur bawa motor Pak Raga tina motor, pemajikan eueuh motor teu aya, ya aing sorangan di mana ieu? Can sadar aya di jero kubur. Leungeun mulai ngarampan aing aya kapasan, nyabakeun beungeut kapas wungkul nyabak ka handap. Ieu naon dipake beulikeun ka awak, aing dibungkuskeun dia, di aya tali sagala rupa. Mulai tercium bau tanah. Hidung kita hanya 1 jengkal ke tanah yang ada di atas muka kita. Jangankan berdiri, mau duduk saja
sirah urang geus mantep manten kana tanah teu kaya di jero kubur didinya mulai cicerita, mulai manggil salaki, manggil anak, manggil pemajikan, manggil dulur. Semua tidak ada yang menjawab panggilan kita. Ya ini mana ya? Bertanya di mana, kita di mana, ada di mana? Datang cahaya. Disitulah amal kebaikan kita akan hadir. Jadi penolong kita, jadi teman sejati dan jadi penerang alam kubur kita. Datang terkira sekeliling cahaya yang bergerak. Berai caang, awak dibungkus kain kafan, terhimpit di satu lubang yang sangat sempit, kaget takut. Dan di dunia sebesar-besarnya masalah dalam dunia tidak pernah mengalami sekaget dan setakut itu. Terus diceritakan itu mana ya? Dengan izin Allah kita jaya sekalian bisa ngomong. Ibu, tong diceritakan di dia percuma mau ada kembalinya. Ibu emang ini mana? Adinges ada jero kubur ayana. Cek sahaya jero kubur. Dari di luar suara dari atas akan terdengar jelas oleh jenazah di dalam kubur. Tapi cerita mayat di dalam kubur di atas tidak akan bisa ada yang mendengar. Suara mobil lewat kadenge, desing suara fisiknya, suara mesin kadenge, recet anu ngobrol kadenge, sing saresek suara sendal, nu nganterkeun balik di kuburan rek balik ka imana terdengar jelas oleh jenazah di dalam kubur. Allahu Akbar, nangis di situ. Kita cahaya gas saja ya. Abdi Batur sejati aja. Saya akan menerangi ibu, saya akan menemani ibu bukan hanya di sini sampai ibu nanti masuk ke akhirat. Tuh salah ibu anu baheula janji hidup semati, ayeuna ibu maut balik ka ibadah. Anak ibu sakitu lobana, nu ngabaturan hiji acan. Betul. Kamu siapa kok baik banget sama saya, cek ibu. Asana abdi teu wau, benar kamu tidak akan kenal. Saya tanya, kamu masih ingat gak sama saya? Waktu di Tenjolayang ngayakeun peringatan Maulid Nabi, harita aya koropak ngasupan sabaraha duit kana koropak. Ibu ingat asana abdi ngasupan 10.000? Ya betul, ini yang 10.000 kamu ikhlas ngasihnya sehingga gak pernah diingat-ingat. Sekarang jadi teman sejati kamu, jadi penerang di alam kubur kamu. Amin ya Allah ya Rabbal. Saya gede lilin pas berai ningali kuburan belah itu ning itu macam masih lampu 100 watt pan eta mah 100.000 mereka. Ibu mangkane aing mere 1.000 mah tugas kicak-kicak baca. Ya Allah ya Karim, jelas terdengar suara dari atas ke bawah. Anak anu leutik di pangku balik di kuburan ku bapakna. Dan berpilu nganterkeun indungna ka kuburan. Pas di tengah jalan, anak nangis ingat sama mamahnya. Udah pengerowokan, mama. Ibu, siapa yang tidak kenal dengan suara anak yang setiap hari, setiap waktu diasuh oleh ibu? Cek ibu, eta suara anak aing. Cek eta cahaya. Bener seorang anak anjing tuh keur di pangku ku bapana karek balik di kuburan nganterkeun anjeun. Bapana bari ngusapan ka wong budak geulis, ulah mamah-mamahan wae isukan ge meunang deui mamah. Cek ibu di jero kubur ge bae sorangan geus sieun kieu salaki ngomong kitu mun aya hareupeun mah teu dicakar bae. Allahu Akbar. Amal kebaikan kita yang akan jadi teman sejati kita di alam kubur. Amin. Yang penting kuncinya ikhlas lillahi ta'ala. Sedekah saja kalau kecil ikhlas gede pahalanya, apalagi kalau besar ikhlas. Ini ada orang kadang-kadang pura-pura ikhlas. Pak, ieu rek ngarenov masjid teh sabaraha udunanana? Cek DKM 100.000 per kakak 1 minggu. Jadi sabulan 400.000. Abi keur gaduh miliki aya rezekina alhamdulillah tah abdi mah saminggu 1 juta pangasa. 4 mingguan lah 1 juta geus lempeng ke kali 5 juta ngan abdi titip Pak punten kena mun poe Jumaah diumumkeun di masjid ieu duit 5 juta punten kangnya tong disebutkeun di abdi hayang ikhlas karena Allah alim kanyahuan kudu sejen abdi alim ria hayang lillahi ta'ala. Bagus enggak kalau begitu? Bagus. Saya cek DKM kumaha tuh mang teu ngabejakeun ka masyarakatna bejakeun we ti hamba Allah anu imahna sisi jalan catna warna beureum 3 tingkat aya mobil Avanza. Ai ngomongna hayang ikhlas tapi cirina dipapai hiji-hiji. Atuh CFD wae.
Naudzubillah min dalik. 4 bulan diadakan walimatul hamli karena kita ingin menjadikan anak supaya menjadi anak yang soleh dan solehah. Ikhtiarnya dilaksanakan, perintah ulama. Kan biasa banai awal hamil disebut lagi nyiram. Sekurang Jakarta mangidam. Perempuan yang lagi ngidam sudah banyak penyakit. Ningali sangu, tubuh bubuh, bau, nempo salaki icit, nempo itu haliwat asaya puta. Tapi nempo duit mah anggar we malotot. Can pernah ngadenge aya ibu-ibu keur nyiram ewa kana duit can pernah. Tuh kali-kali ewa teh kana duit atuh cek salakina lumayan ewa kana duit masih gila we nyiramna. 7 bulan di kita ada adat istiadat juga diadakan lagi walimah. Diadakan lagi sedekahan 7 bulanan disebut 7 bulan, betul. 9 bulan ibu siap-siap akan melahirkan anak. Di sini sampai ada bahasa menaruhkan nyawa. Kenapa ada bahasa seperti itu? Karena tidak sedikit perempuan yang melahirkan, ada yang sampai meregangkan nyawanya, ada yang sampai meninggal dunia, betul. Saking sakitnya melahirkan. Saya tanya ibu, jawab sih jujur, ibu hamil capek kan? Melahirkan nyeri kan? Ini hamil ya tuh. Inilah ibu-ibu, lo bangga bohong. Apa capek nyeri pelandung deh. Beda dengan menanya ke bapak-bapak, Pak disunatan nyeri itu capek apa kapok aing mau sekali-kali deh. Dan pernah adanya ayah bapak-bapak yang disunatan deh. Udah disunatan teh nyeri atau ngalahirkan ge nyeri, itu kan perjuangan, betul. Karena ini perintah Allah, termasuk syariat hitam itu diturunkan oleh Allah pertama ke Nabi Allah Ibrahim alaihis. Bahkan di kitab Nabi Ibrahim disebut naga ibnu samanina sanatan, budak umur 80 tahun. Nabi Ibrahim umur 80 tahun berak disunatan. Harita can aya bengkong boro-boro dokter spesialisitan seperti ayeuna. Nabi Ibrahim aku sorangan dihitan lagi. Tekankeun kana batu digeprek make kapak. Takabulah dieuna di Tatar Sunda aya nu ngaran bengkong. Aya bengkong teh di Tatar Sunda singkatan bengkong teh horeng karena pagawean bengkong teh ngajebeng ngarepan ngongkong. Pertama baheula di Tatar Sunda dongeng saeutik. Nu pertama dihitan itu Prabu Kian Santang. Ibu wau ka Prabu Kian Santang? Anaknya Prabu Siliwangi apa? Lu sok nonton sinetron pasti apa? Malam Jumat berbaca Yasin, Yasin. Anak negeri mak Kian Santang taram. Sadaqallahul azim. Anak Yasin ngumpul sadaqallah. Pindah ke tengah imah si Andin taram nyamper ke 2 jam yang harapan si Andin. Aya kene si Andin aya. Geus ngajuruncan bu. Make seueur. Ya Allah subhanallah lebih kakerek akhirnya teu salat isya acan. Aya nu kitu aya. Sulah kacung ulah. Subuh-subuh kadangnya ada bepedung di masjid. Behudang pas hudang selaki gigireun ke kerek. Diudangkeun Pak, udang bedung tuh di masjid. Oh bedung mah di masjid. Ai sumur ngajawab mata peureum udang mah henteu. Ibu akhirna mah kacai ngalawudu. Tadilah di masjid kadenge imam-imaman da make sapeker Allahu akbar. Ibu ngagorok asal lagi Pak gerah udang tinggalin gara sekolah itu sholatnya. Sukan jaya kene. Orang kalau di bisman kan begitu selalu cari alasan malas ibadah. Naudzubillah min. Ibu selesai wudu jamaah bubar di masjid. Salaki anger gerkerek kene wae. Pan keheul mun lila mah pake mukena buru-buru dapat sajadah biasa sholat di kamar ge pindah ka hareupeun salaki nu gerkerek. Diamparkeun sajadah hareupeun salaki. Niatna meuni kenceng. Usalli ala hadzal mayyit. Lupa salat kita hari makere. Ayo kita salatin jadi kebajikan. Ya Allah ya Karim subhanallah. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka di situ usia 7 bulan, salapan tandai 8 bulan ibu siap-siap akan melahirkan anak.
Di sini Pak, fungsi kita sebagai seorang suami, tunjukkan setia kita kepada istri. Insya kembali. Yang pertama dihitan adalah Prabu Kian Santang. Eta teh asli ngaran nama Raja Sangara, Pak. Jadi di Bogor itu ada sebuah kerajaan besar namanya Pajajaran. Jadi sebelum Pajajaran berdiri, dulu Prabu Siliwangi ini adalah seorang raja di mana? Di Ciamis. Raja Galuh, bapana asli ngaran Prabu Siliwangi teh Jayadewata bin Prabu Niskala Dewa bin Prabu Niskala Wastu Kencana bin Prabu Linggabuana. Ia Linggabuana disebut Prabu Wangi. Matak Siliwangi asalnya dicana tina ngaran Uyut. Di itu akhirnya jadi Raja Galuh. Kemudian di Bogor ada kerajaan Pakuan. Rajana Prabu Susuk Tunggal. Itu alona teh kene di Prabu Linggabuana. Jadi Prabu Linggabuana boga adi ngarana Prabu Bunisora. Bunisora boga adi Prabu Susuk Tunggal. Susuk Tunggal boga anak Nyi Kentring Manik ditikah ku Jayadewata ku Prabu Siliwangi. Akhirnya boga anak tilu Surawisesa, Surasowan, sareng Surawati. Pindah ke Bogor. Galuh dicanak di Ciamis, ke Bogor, ke Pakuan. Matak disebut dua kerajaan besar karena Galuh Pakuan. Dan kabar di Pakuan Pak, Universitas Pakuan. Dan di Bogor lagi banyak musibah, bencana banjir, kemudian angin puting beliung dan lain sebagainya. Termasuk di Universitas Pakuan. Di sana pada roboh pohon, akhirnya nimpah mobil-mobil mewah ala lancur, rongsor dia anu banjir teh. Mudah-mudahan sing diselamatkan sadana Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nikah tah jeung anak Prabu Susuk Tunggal, akhirnya pindah ke Bogor. Dua kerajaan besar disajajarkeun ku Prabu Siliwangi disebut weh Pajajaran. Dan agamana Hindu balurah Prabu Siliwangi teh. Kemudian nikah dengan seorang putri dari daerah Cirebon. Asalnya baheula di Cirebon teh adalah sebuah pelabuhan besar. Anu menguasai pelabuhan Muara Jati itu Ki Geneng Tapa namanya. Ki Geneng Tapa agamanya sudah Islam. Di mana asalnya? Laksamana Cengho di lautan Cina Selatan, dakwah Islam ke Nusantara. Berlabuh di Muara Jati. Akhirnya yang pertama masuk Islam langsung Ki Geneng Tapa. Ieu teh boga anak awewe sangarana Nyimas Subang Larang. Asli nama Nyimas Kubang Kencana, cuma disebut Nyimas Kubang Subang Larang. Akhirnya karena Subang Larang adalah perempuan yang paling cantik se-Jawa Barat, Prabu Siliwangi hayang nikah jeung Subang Larang, ngalamar ka Ki Geneng Tapa. Cek Ki Geneng Tapa anak kula agamana Islam, dia mah Hindu, anak kula mau dinikahkeun di luar Islam kecuali dia Islam. Akhirnya Prabu Siliwangi saking ingin menikah dengan Subang Larang, akhirnya mengucapkan dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asal Islam eta dibawa di Subang Larang ke Pajajaran ke Bogor. Kemudian di situ punya anak tiga, Walang Sungsang, Rara Santang, sareng Raja Sangara. Walang Sungsang satosna ageung dicanak ku akina Cek Ki Geneng Tapa. Tadi itu tai jumlah hijir dirawat ku kula di dia. Di Pasien Padepokan di Cirebon mendirikan sebuah kerajaan Caruban, loh ini jadi Cirebon, menang pangkat akhirnya disebut Pangeran Cakrabuana. Aira Santang ditikah ku Sultan Syarif Abdullah kadu putra dua, saha putrana Syarif Hidayatullah sareng Syarif Nurullah. Syarif Hidayatullah akhirnya cicing di Cirebon, murokobahna musyahadah di Gunung Jati disebut Sunan Gunung Jati. Raina Syarif Nurullah cicing di Mesir yang bapakna kegantian posisi bapak sebagai seorang raja. Yuswa 19 tahun dinobatkan menjadi seorang raja di Mesir. Umur 23 tahun nganturkeun alam dunia. Ai adina Raja Sangara disebut Prabu Kian Santang dipasantrenkeun di Syekh Zatul Kahfi. Karena Ki Geneng Tapa saking inginnya menyebarkan Islam mengundang dua ulama besar, Pak. Dari Campak. Siapa? Syekh Hasanuddin anu disebut Syekh Puro di Karawang. Aslina Syekh Hasanuddin Amina. Kemudian Syekh Nurjati sebut Syekh Zatul Kahfi. Di pesantren ke didinya cek Syekh Zatul Kahfi, maneh Kian Santang geus beres pesantren di dieu, sok geura ayeuna berangkat ibadah haji ke Mekah. Di ditu beres ibadah haji ulah kembali pesantren heula di guru kula ngaranna Syekh Bayanillah. Didinya akhirnya disunatan heula Prabu Kian Santang. Awalna didinya diurang di Nusantara, Islam belum masuk ke Banten, belum masuk ke Bogor, Sukabumi, Cianjur, Jakarta, belum Pak, baru di pesisir-pesisir saja yang ada.
Kenapa? Prabu Siliwangi hebat kekuasaannya, meliputi beberapa wilayah besar, sehingga susah Islam mau masuk ke Tatar Sunda, ke daerah Pasundan. Akhirnya tidinya mendatangkan ulama besar yang dua, Prabu Kian Santang disunatan, tos beres disunatan, cek Prabu Kian Santang, bah, lamun aya masuk Islam menang ke abdi nyunatan, cek Syekh Kafi atau menang dia. Akhirnya mah tidinya asal masuk Islam disunatan ku Prabu Kian Santang, ngan carana salah Pak. Jadi dibuntungkan kabeh jeung runtuyanana. Asalnya masuk Islam disunatan pingsan karena luhur ilmu tiup rapat deui. Tidinya berangkat ibadah haji, selesai ibadah haji masantren di Syekh Zatul Kahfi. Selesai masantren di Syekh Zatul Kahfi, cek Syekh Zatul Kahfi maneh geura balik ke Jawa kan itu, geura syiarkeun Islam itu. Kan ngaran maneh ulah make ngaran Kian Santang, ieu lain ngaran Islam. Kamu mau syiar Islam sementara nama kamu bukan nama Islam. Ganti nama, di pasien nami ku Syekh Bayanillah, namina Raden Rahmatullah. Disebut we Sunan Rahmat Godong Tapak Suci Garut. Kenapa disebut Garut? Nah, Prabu Kian Santang yang sudah punya nama Islam Raden Rahmatullah di pasien peti ku guruna cek Syekh Bayanillah bahwa ieu peti eusina teh pasir Mekah. Ke di mana ieu peti muka tutupna borolok tadana dinya ditempakeun anjeun. Hiper di Mekah, canggih pesawat terbang harita. Datang ke wilayah Garut, ieu peti muka borolok tadana. Batak turun Prabu Kian Santang didinya Raden Rahmatullah, batak kurang sok jarah jadi itunya tiap bulan mulun sedih mulun kemana ke Godong Tapak Suci Garut. Bahasa Arabna korut artinya teh peti, batak disebut Garut tina bahasa Arab, korut ngan Arabna Arab Mesir, karena Arab Mesir mah seueur anu maca kop dibaca kana ga. Batak loba habaib loba ulama lamun maca hadis galan Nabi sallallahu alaihi wasallam eta teh qalan Nabi sallallahu alaihi wasallam kop dibaca naga korut jadi Garut. Nah dirinya jamaah dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Ngan di Bogor mah tata cara ngahitan teh geuning ku bengkoma dua rupa. Hiji anu disebut sopak lodong, kedua disebut sopak cincin. Ai sopak lodong kos bang buruncing ngan handap make jawer saeutik. Ai sopak cincin mah buleud kos cincin. Ibu-ibu nu salah aing sopak lodong apa sopak cincin? Beres ngaji pariksa. Nu mana nu hade, duana lagi hade. Kan eta bengkong disebut bengkong aja beng ngareun nu ngongkong sebab nyunatan budak leutik lalaki masuk di laun. Tapi ka Bogor kitu zaman bengkong kene balurna di Bogor. Tacan aya dokter seperti ayeuna nya, aya mah aya dokter cuma spesialisitan teh tacan aya ka Bogor mah. Isuk-isuk bengkong datang sambil ngalahuna itu cenah tu akina karek balik ti musola. Malu bari sekolah ke poho rek ngalahun icu balik ti musola kok kolor poho teu dipake nyampai na kastok di musola. Pakai samping we unggul pas ngalahun icu cepengkong tutupan cenah bah beungeut budak, membuat besok bengkong budak sieuna lumpat manten. Akhirnya pas ngangkat samping salah ngangkat. Lain samping budak mau diangkat kalau ke samping maneh mah. Ai budak dihadap katutup rapih nu si abah nonton. Ai bengkong tukang heureuy cek bengkong pun budak gede amat pistol. Ditekan dan berkerasa ngarinya pilih lah sia nu aing mah di sunatan. Jadi ngalahun icu nepi ka kabur deui akhirna. Ya Allah ya Rasulullah, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka di sini ibu, bapak setia kepada istri, istri taat dan patuh kepada perintah suami, ngarah akhlak kurang hade, akhirnya turun ke anak-anaknya akhlak hade. Tuturkan contoh akhlak Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Istri akan melahirkan dampingi oleh kita sebagai suami. Cing ibu abdi hoyong ngaros, lamun ibu rek ngajuru rek ngalahirkeun salaki ibu cicing dirinya kedampingan ibu. Ibu atoh teh. Tuh nya atoh ngajawab lagi. Minimal ai salaki aya di dinya bisa bantuan ngadoa kaheujeun. Jajaran di mana ngaheujeun. Ibu mah ngaheujeun wajar kalau ada anak ai salaki ngaheujeun kalau ada naon atuh. Ibu salaki angkat panangan, a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis samai wa huwas samiul alim. Hanna waladat Maryam waladat Isa, ukhruj ayyuhal maulud bihaqqi malikil ma'bud. Tiupkeun prosot lahir. Langsung ada tugas dari Nabi ketika anak lahir ini yang termasuk tarbiyah kedua, tarbiyah indal wiladah. Ada edukasi, ada ajar dalam Islam yang kedua, di mana anak lahir buru-buru tong ditunda heula, adanan cepil anak nu belah kanan, komatan cepil nu belah kiri.
Baheula pan sok kumabeurang di bantuan ananya ayeuna mah alhamdulillah seueur bidan. Sok kumabeurang mangga ku bidan mangga anu mun kumabeurang geuning beuteung ibu diolesan minyak galena beun geus herang. Kumabeurang neng heujeunkeun emak nu ngajapena basana ge jampe. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Juri nyingkir setan nyingkah wajurag wajuri wa kunta wa kunti wana wani wau mata wani oge wau. Diukeun kana beuteung ibu burusut lahir. Awas ulah percaya kana wajurag wajuri ka sika hade. Nu mujarab nama eta wa a'udzu jeung bismillah na wajar sepuh urang mah kapukur bahasana jampe nyebut doa teh. Abi nuju alit kapukur pangarsa saur sepuh almarhum apa? Cek kira diajar jampe wudu apa teh cenah jampe salat kitu bahasana teh jampe. Makana geuning bari ti sawah aya bapak-bapak beureum macul ti isuk nepi ka sore. Leungeun teh incok cangkeul pas balik di sawah nepi ka imah ai leungeun luhur taktak paculna teu aya. Pamajikanna naroskeun, "Pak, eta pacul ka mana?" Geus ngomong sugan, "Ieu pacul coba tingali pacileuk hiji ka mana pacul ieu?" Orang beureum pacul murag teu karasa da incok leungeunna. Ai kapanggih jeung si Abah, boprang kedan wae kunaon puguh incok Pak pacul murag di mana boa teu karasa. Dia orang jampe wae jampe bahasana. Tapi senajan bahasa jampe mimitina teu ninggalkeun ta'awud jeung bismillah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Incok saboboko dipacok wah hayang jago cok torolong tiup cager teh norolong ka mana da teh incok. Lain ku cok torolong na eta ku a'udzu jeung bismillah na yakin kana Maha Rahman Rahim Allah Subhanahu wa taala. Isuk abang geus datang ngadenge icuna gering, mana anak icu Aisyah? Cenah gering, itu bah di kamar cek anak teh. Pas mukakeun pantau ningali anak icu nanti keur setip keur kejam. Ningali icu beureum teu gogoleran, ngajampe icu hawa panik, poho bismillahna teu dibaca. Mursia mursitu, mursia ngan sakitu. Naon icu ari taganya? Eta bismillahna teu dibaca, maka wa'bud Rabbaka hatta yatiyakal yakin. Orang ibadah ke Allah kudu sampai ke datang al-yakin. Sebagian ahli tafsir ngamanaan ya kalimah al-yakin dengan al-maut hartosna hidup pena di alam dunia wajib ibadah ke Allah Subhanahu wa taala karena orang diciptakan ku Gusti Allah teh kita ibadah ke Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kita ibadah. Yang jadi orang kaya contoh Nabi Sulaiman selamat kekayaannya jadi jembatan menuju surganya Allah. Yang jadi pejabat contoh Rasulullah. Nabi itu adalah manusia yang komplit, semua ada di diri Rasulullah. Jabatan ada, kekayaan ada, kesolehan apalagi figur seorang komandan perang ada di diri Rasulullah. Subhanallah. Kalau di kita kan maaf manusia sekarang selain daripada Rasulullah walaupun seorang sahabat tidak sekomplit Rasulullah. Mana Nabi itu manusia multidimensi. Semua ada di diri Nabi. Orang bahkan kadang-kadang kita menjadi seorang pejabat tapi bukan seorang pengusaha. Ada seorang pengusaha tapi tidak punya jabatan. Ada orang kaya, kaya hartanya banyak tapi kadang-kadang kurang soleh. Ada yang soleh, hartanya kurang. Nabi semua komplit, multidimensi, semua ada di diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, ya Rasulullah. Ini diuji iman kita oleh Allah. Kita diciptakan Allah untuk beribadah kepada Allah. Yang punya jabatan, jadikan jabatan kita niat untuk menolong agama Allah. Yang jadi orang miskin, diuji kemiskinan kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Hidup jadi orang tidak punya. Ulah ngarasulah. Hati-hati, karena banyak orang miskin yang sudah mendekati kepada kekufuran. Kenapa? Karena tidak sabar menghadapi kemiskinan dan kefakiran. Naudzubillah ini. Semua diuji oleh Allah yang akan dipertanggungjawabkan nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka dirinya buru-buru tah anak adanan cepil belah kanan, komatan cepil belah kiri. Hanya kadang-kadang kan gini Pak, saya pengalaman dulu waktu anak yang paling kecil lahir, saya bawa ke bidan, kata Bu bidan pas ngebrosot lahir, Pak bentar ya Pak ya saya mandikan dulu anaknya, saya bersihkan dulu, nanti saya pakai nanduk, baru dimasukin ke inkubator, silakan nanti bapak adanin. Cepu bidan gitu, oh maaf, udah silakan ibu mandikan anak saya, ibu bersihkan anak saya, nges, abdi ngegorowak ke adan. Kenapa? Itu perintah Nabi, jangan ditunda.
Karena ketika kita lengah, ketika anak kita dimandikan dulu, dibersihkan dulu, setelah 10 menit baru diadanin, atau iblis kabur asup pada jeli budak. Iblis itu punya dendam kesumat kepada manusia. Karena di surga iblis kita sujud ke Nabi Adam aliman. Cek Allah sujud si iblis ke Nabi Adam. Cek iblis, nggak mau saya ya Allah. Emang kunaon? Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Ana khairun minhu ya Allah. Saya lebih mulia dari Adam. Saya diciptakan dari api, Adam dari tanah. Masa api harus sujud sama tanah? Iblis takabur, iblis gede hulu, akhirnya diusir Allah di surga. Cek Allah, fakhruj minha fa innaka rajim. Keluar kamu dari surga, kamu dikutuk kata Allah. Cek iblis, mana Gusti abdi keluar di surga? Silakan saya kutuk, silakan saya laknat. Hanya sebelum saya dikeluarkan dari surga, saya punya permohonan terlebih dahulu. Hayang naon dia cek Allah. Wayana cenah Gusti, samemeh abdi, samemeh datang kue kiamat, abdi ulah waka di mautkeun. Seluruh makhlukmu ya Allah, baik dari golongan jin dan manusia yang beriman kepadamu ya Allah, yang bertakwa kepadamu ya Allah, akan saya hasut iman Islamnya, akan saya hancurkan keyakinannya, biar menjadi orang-orang durhaka, akhirnya jadi batur saya di neraka. Itu permohonan iblis kepada Allah. Makanya iraati mulaina eta sabrak urang lahir, iblis geus kumpul di dinya, rek paburu-buru asup karena jeli budak. Geus saya ngomong, udah bos azan dulu, keleuweung adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Orang kaya nama, akar kabrosot geus molotot kaya. Orang baheula di bedog ku indung 440 poe can beunta beunta sagede ngerti beradei. Enak borosot lahir langsung molotot bapana Adam, budak keur aya-ayaan ceurik langsung cek cicing kos gaan ka tincak. Molotot ningalikeun banget bapana. Sigana budak keur mikir bapak ieu ama cenah ge. Punten nyambung tarbiyah yang pertama dengan tarbiyah yang kedua. Waktu pertama dihidupkan oleh Allah, langsung disambut dengan kalam Allah. Pas lahir, yang terdengar pertama ke dalam kupingnya, ke dalam telinganya adalah kalimat takbir, mengagungkan Allah Subhanahu. Ini baru setia kepada istri. Ya banyak ke pemajikan teker anyar panganten memeni leungeun ibu dikeungruuk meni ulah leupas. Jalan lesang beureun leupas eutik sorodot tidak grup meni cacadelan salakina euleuh eubis nyebut geubis meni eubis. Kita udang budah maksudnya depan beranyar pengantin mah gitu sok loba cacadelan. Malam pertama jadinya ibu diuk yang salakin aluhur sopa salakin tukang ngarokok udun we dila-dila pan seep udunna berangkat heula salaki ka warung meuli rokok pemajikan nungguan menilila di kamar orang salaki beureun ka pangijing babaturan ngobrol heula di warung pas datang salakina pemajikan bari cacadelan anak aet tih terutama wae sih meni anak aet salakina kahulang nangga pemajikan cacadelan ikut di cacadelan kieu pemajikan ae nurutan salakina etel okok geser rokok maksudna meni etel okok lagi balik di warung hareudang bermukaan baju kancing lalesotan gorowok si pemajikan encing cot naon encing cot oleh kancing lesot ketik salakina kapalang aing nurutan ngacun abang naon kan ngacun abang rek nagasu rek nasamak jemaah yang dimuliakan Allah, Sunan Kalijaga sampai mengatakan ajaran Islam ini tak ijo royo-royo dan sengguh pengantin anyar. Ajaran Islam itu seperti padi yang baru tumbuh, indah dipandang mata, sejuk ke hati lihat hamparan padi yang baru tumbuh. Bagaikan pengantin baru, lihat pengantin baru, jalan-jalan ke pasar baru, jangan lupa beli kedondong. Paling enak pengantin baru masuk kamar minta digendong. Pak, gendong, kabruk, bawa ke kamar, itu ngomong lah. Coba ayeuna geus karot, coba anak, coba icu balik ngaji hayang nyaho kasar lagi ngomong, Pak, gandong atuh, digandong moal. Digandong anu dibebeutkeun hari kakek. Jalan-jalan ke pasar baru, jangan lupa beli pisitan, paling enak pengantin baru masuk kamar cubit-cubitan. Diciwit ku salaki di pika genteng tengah, bekal kaca cadelan, ubit agi. Ciwit deui meni ubit agi. Makanya pahala umat Nabi Muhammad ini subhanallah dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu. Umat dulu tuh panjang-panjang umurnya Pak. Nabi Adam di kitab Fawaidul Mu'in dijelaskan usianya 937 tahun.
jangkung Nabi Adam 63 hasta lamun rek dimeteran di zaman ayeuna Kang 30 meter. Bisi ibu bapak hayang terang 30 meter di sisi jalan ya tiang listrik eta 10 meter bagi tempat palurah. Nabi Adam berarti 3 lipatan tiang listrik jangkungna lebar dadana ge 12 meter di dieu ka ujung panggung ka dieu ka ujung tenda. So ibu-ibu kabayang eta segala naon teu nyaho eta mah. Ya nyaho ka jero-jeroan atuh dah. Walaupun umat terdahulu panjang usianya, lama hidup di dunianya, tapi umat Nabi Muhammad walaupun hidupnya tidak selama umat terdahulu, mereka ketika beribadah kepada Allah dilipat gandakan pahala ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Makanya umat Nabi Musa, umat Nabi Isa berdoa kepada Allah, ya Allah tolong panjangkan usia dan umur kami biar kami menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal mereka punya nabi, umatnya Nabi Musa, nabinya Nabi Isa, umat Nabi Isa, Nabi Isa. Tapi mereka berdoa kepada Allah ingin menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi, karena nabinya paling dimuliakan Allah, umatnya pun mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Akan punten abdi disuguhan cai sabar gelas ya, hiji dua botol tilu. Ieu botol aqua. Pagarsa punten sabotol ieu lamun dicicikeun kana gelas bisa jadi 3 gelas, betul Bu? Ibu nyuguhan cai ka salaki ulah teh sabotol. Sagelas suguhkeun ka salaki ibu. Ibu meunang pahala sarua jing ngalaksanakeun salat sunnah 200 rakaat. Gede teu pahalana. Pernah teu salat sunnah 200 rakaat? Belum pernah. Sama. Urang tarawih 20 rakaat tambah witir tilu geus loba nu kesel, betul? Ini air 1 gelas disuguhkan ke suami, ibu dapat pahala sama dengan melaksanakan sholat sunnah 200 rakaat. Cek simpan di tukang mama geus kolot hayang sing loba kayaknya hayang 2000 rek dibawa jeung emberna. Eta manyungkun rek dibanjur salakina bae. Ya Allah ya Karim subhanallah. Makanya dicontohkan oleh Siti Khadijah, Nabi mau berangkat kemana-mana digendeng di dalam rumah dan bikin keluar rumah. Ibu sok itu tara caroge. Digendeng Rasulullah mari berangkat salat teh jubahna, udengna, sinjakna, sendalna terus disiapkan ke Siti Khadijah. Pulang dari mana-mana Siti Khadijah sudah berdiri di depan pintu menyambut Rasulullah. Ibu sok nyambut salah kita. Dihitung sabaraha penyakit ya. Ya Allah ya Karim subhanallah. Nabi datang buru-buru dicium pandangan Rasulullah. Daun kanjeng istri yang mencium tangan suaminya mendapatkan pahala sama dengan mencium Hajar Aswad. Alhamdulillah. Orang mulai ibadah haji umrah wae ongkosna 30 juta ayeuna 9 hari ada yang 12 hari datang tadi itu hayang nyium Hajar Aswad hesekna lain kira pas sedap-sedap gigi mah barada campung gede tenaga negara raga, tapi sebagian ada dengan izin Allah yang bisa mencium Hajar Aswad, kebanyakan tidak bisa. Kenapa? Karena sudah duluan sieun ti heula ningali jamar jutaan ratusan ribu kasut ka pojok eta kabeh hayang nyium Hajar Aswad. Tapi ibu cium tangan suami menang pahala sarua jeung nyium Hajar Aswad. Komo lamun leungeun salakina hideung mah mirip jeung Hajar Aswad. Disambut Nabi oleh Siti Khadijah. Ya Allah, setelah mencium tangan Nabi, Siti Khadijah mencium pipi Nabi. Apa kata Nabi? Istri yang mencium pipi suaminya mendapatkan pahala sama dengan sedekah kuda 140 kuda. Gede teh pahalana? Punten, di dia di Tanjolaya anu gaduhan kuda teh. Saya pernah survei balura punten. Kuda paling murah itu harganya 15 juta, paling murah. Satu kuda 15 juta. Ibu bisa sedekah kuda 140 kuda. Saya jumlahkan 15 juta kali 140 1 miliar 200 juta. Sabelah pipi salaki dicium. Lamun ibu nyium 2 belah pipi salaki berarti 280 kuda disedekahkeun kali 15 juta 4 miliar 400 juta. Subhan Masya Allah. Matak salaki rek wih di mana-mana teh ibu dandan sing rapi. Lalu biasa dandan jeung henteu anak nu sok bingung. Lamun biasa dandan udah anak gak bakal nanya apa-apa, tapi yang tidak biasa dandan kadang-kadang sore dandanan anak balik sekolah ngahulang ningalikeun indungna mak wanci geus dandan rek ka mana aing rek nyebut papa sia
kunaon mah penting aing bagi bedung kita ngajibut ka Pasya ka bandara mah bandara ka sawah ibu dandan datang ceroge dadahan di jauh pak kuda selagi nah hayangan bibi aing gitu. Ini umat Nabi Muhammad itu besar pahala, alhamdulillah. Subhanallah, datang malam Jumat disebut lagi malam sunnah, diumumkan ku ajengan ku Pak Ustaz ku Kiai, ayo ibu bapak malam Jumat, ayo gerak ke masjid, asian majlis taklim, orang berjamaah sholat maghrib, orang tawasul, orang yasinan, orang marhaba. Selesai sholat isya, bubar semua dari masjid, dari majlis taklim. Ibu selesai sholat isya, malam Jumaah dandanan sing rapih. Deui hareupeun anak oge, tawaran salaki. Lah cenah depan ke budak urang piraku nawaran kitu hareupeun anak. Atuh ganti bahasana piraku eleh ku anak. Lamun salaki jima jeung pamajikan malam Jumaah, pahalana sarua jeung maihan Yahudi 70 Yahudi. Ngahaja-hajakeun hayang maihan Yahudi berangkat ke Palestina perang jeung Israel. Itu biasa perang katembak mati. Ibu datang salaki malam Jumaah geus salat isya, ibu geus dandan rapi, teuing hareupeun anak tawaran, "Pak, rek maihan Yahudi moal." Sekarang bapak aing rek perang. Salakina hayu mah siap, setar jam 9 cungkel 70 Yahudi bararae. Meme subuh ke Korea deui mah budang atuh urang ngekekan Yahudi deui yuk. Teu pamajikan mikir bapak sia tadi dican dikubur kabeh. 70 atuh Yahudi. Ini besar pahala, makanya umat-umat terdahulu itu tertarik ingin jadi umat Nabi Muhammad. Kita syukur nikmat kepada Allah, alhamdulillah. Walaupun hidup kita ada di zaman sekarang ini, mungkin ini ada yang mengatakan sudah zaman akhir. Kenapa? Karena tanda-tanda akhir zaman sudah bermunculan di mana-mana. Makanya banyak orang mengatakan ini sudah zaman akhir. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah yang dimuliakan Allah, tapi ibadah kita insya Allah kalau sudah sesuai dengan kaidah yang disampaikan oleh ulama, satu, didasari dengan ilmunya. Sholat ada ilmunya, ibadah haji ada ilmunya, zakat ada ilmunya, puasa ada ilmunya. Maka di kita sudah diadakan pengajian jamiahan bapak-bapak, ada pengajian ibu-ibu, ada pengajian pemuda dan lain sebagainya. Alhamdulillah. Waktunya guru-guru orang sing diparanjangkeun umurna ku Allah Subhanahu wa taala. Kalau guru-guru, kiai-kiai, ulama-ulama sudah tidak ada, siapa yang akan menyampaikan hukum tentang agama? Maka alamat kegelapan akan ada di hadapan mata kita. Maaf, contoh kecil saja dilupa. Jangankan dalam sholat ibadah haji. Ini di depan kita nih ada jalan raya, mobil motor sini suliwar. Pas di masjid kadenge azan, ayyalas shalah. Di belah itu aya aki-aki di seberang jalan rek salat ke masjid ningali mobil motor sing soliwar, aki-aki ngahulang aing iraha nyabrang aya rame amat ieu mobil motor ieu. Bila cicing nguat rehe pas rehe saeutik buru-buru nyebrang jalan tujuan rek salat ke masjid. Teu biasa olahraga ditambah faktor usia, beres nyebrang kacapean cicing bari tungkul nyekelan tukur dalieun. Pedah tungkul wae lila di bulan itu budak orang perhatikan. Cek budak orang ya aki-aki ditinggalikeun kita tadi ku aing tungkul wae. Pasti ieu keur bingungeun balik salat rek nyebrang teu bisa. Buku batur kan beres nyabrang rek salat. Cek budak orang peni pede di dieu aing kudu ibadah. Turungan bae aki-aki aing serempong disaperkeun lupa. Langsung teu ditanya heula gerowok di pangku disabrangkeun deui. Iya kira-kira aki-aki nganuhunkeun apa ngapa? Ini molotot bari nyerek ngangkat di sampingna, kurang siap goblok, aing kudu disabrangkeun deui. Sedang orang ngerasa ibadah teu tarima di pelototan ku aki-aki, aki-aki teu tahu diri. Batur mah bah di mana-mana ge ditulungan nganuhunkeun, abang mah molotot bari nyarekan. Abang keur loba masalah lain, masalahna tah kurang siap goblok. Urang-urang emang salah wing naon bang, aing teh kadang-kadang nyabrang menghindar rese, aing hayang nyabrang ge, aing rek salat kudu geus disabrangkeun. Tara kapikir ku budak urang, ye atuh aing salah aing kitu. Atuh abah lain ngomong kita tadi kumaha aing rek ngomong aing keur jijik di panggung usia.
Bahampura atunya sabarangkeun deui mung aing bisa sorangan. Tujuan dulu kan hati-hati, tapi buktinya kalau kan nyiksa hati-hati. Apa salahnya? Tidak bertanya dulu. Ketika kita tidak paham, tanya sama ulama, ngaji sama kiai, naras kanu ngartos. Insya kalau sudah bertanya, sudah ngaji, ketika ibadah kita ada kekurangan dan kesalahannya, insya Allah bakal dihampura ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pan Bogor mah terkenal kota hujan, Bu. Sore seutik der hujan, sore seutik der hujan. Aya bapak-bapak sakuling di mana tanggal rambutan. Geus bareureum buatna, bingung aing ngajual ka mana di Bogor hujan wae. Cek anakna tuh bah kali-kali jual ke Jakarta, di Jakarta mah halodo. Cek siapa aing tiba heula cek pernah di Jakarta teu apal-apal acan aing Jakarta di mana. Naik naon cenah aing itu, naik bis mah keisukan dianteurkeun ka Baranang Siang, ka terminal bis. Diunduh eta rambutan menang 2 karung, dibawa ke terminal bis Baranang Siang Bogor, akhirnya naik bis di Bogor, tujuan dibawa ke Jakarta. Kakarak si abah naik bis, rambutan ge taikeun ka luhur diteuneun ke bangku. Akhirnya direktur nyampeurkeun, "Bah, ieu lamun rambutan diteuneun dina bangku, otomatis abah mayar jadi double. Sedangkan ieu 3 karung jeung abah 3 bangku, jadi abah mayar 3-3-an." Ayo geus di mana rambutan aing ngeunana? Di handap bah, aya bagasi. Tapi sa bagasi, ayo abah milu ka handap. Pas dibukakan, tuh bah tinggali ulah 2 karung bah 20 karung asup dia leungit moal rambutan aing moal abah tenang dikunci euy jepret dikunci abah naik di kaluhur gek diuk na bangku tukangan supir pas hanapeun cerobong AC mobil maju akhirnya karena nepi ka Jagorawi araya berkarak 2-3 kilometer mah supir kabanasan hareudang ngahulungkeun AC siapa keur mangakarak naik mobil bis apal kana AC aiset begitu is awak teu kuat saking teu kuatna abah ayeuna nantung nunjuk ka tukang saha nu ngaluarkeun ilmu tiis ya nyebutna ilmu tiis ceuk direktur bah ieu teh lain ilmu tiis bah ieu teh karana AC rek si AC rek si udin keueuh abah ngambek akhirnya ceuk direktur bir paleman AC aing bisa gelut jeung aki-aki ya ayeuna supir ngelehan AC dipaehan dirinya diuk tenang dari siapa pas datang ke kampung rambutan direktur gogorowokan rambutan habis urmanges amok kita tadi akhirnya abah nangtung pesan pedok cek aing kita harus cek ada rambutan aing lagi aing beak ke siang tapi dagang geus gelut mantep di mobil ini akibat tidak punya ilmu ibadah yang kita laksanakan apapun tanpa didasari dengan ilmunya itu akan sia-sia ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naudzubillah ini mudah-mudahan harapan kita ibadah kita diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua barengi dengan sabar, yang ketiga tambahkan terus keyakinan dalam hati kita anta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Orang ibadah ka Gusti Allah kudu seolah-olah kita melihat Allah walaupun dalam kenyataannya di mata kita tidak bisa melihat Allah, yakinkan dalam hati kita Allah maha melihat, Allah maha mendengar. Apa yang kita ucapkan Allah dengar, apa yang kita lakukan Allah tahu. Maka ketika manusia sudah selalu merasa diri dan hatinya diperhatikan oleh Allah, apa yang akan mereka katakan dan apa yang melangkah kemanapun akan dipikir terlebih dahulu. Kira-kira aing ngomong kia aya manfaatan moal ieu nganyarikeun hate batur moal rek ngalengkah tadi itu aya manfaat aya maslahatna moal. Ini Islam kata Nabi min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la yakfihi. Sebaik-baik orang Islam adalah mereka yang bisa meninggalkan apa yang tidak bermanfaat dalam kehidupannya. Tambahkan istiqomah dalam hati kita karena Imam Ghazali mengatakan yang susah itu mengistiqomahkan kebaikan. La khaira fi khairin la yadum bal syarrun la yadum khairun min khairin la yadum. Artinya kebaikan yang tidak diistiqomahkan akan kalah dengan kejelekan yang tidak diistiqomahkan. Sekecil apapun ibadah yang kita laksanakan, kalau istiqomah insya Allah akan mendapatkan pahala yang besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Yang terakhir yang keempat, tawakal Allah, pasrah diri kepada Allah setelah memaksimalkan ikhtiar. Ai sok ngaos mah, sok tataros kanu ngartos, sok ngaji ka kiai, sok nanya ka ulama. Insya Allah ketika ibadah kita tadi ada kesalahan dan kekurangannya, sudah pasrah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang berhak menerima dan menolak ibadah manusia. Kita tidak bisa menghukumi mereka. Kenapa? Hanya Allah yang berhak menerima ibadah kita. Mudah-mudahan ibadah orang ditampui ke Allah, dosa orang diampura Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya kata Nabi yang dikhawatirkan nanti akan menimpa umatku
satu, la yabqa minal islami ila ismu, Islam hanya akan tinggal nama, wala yabqa minal qur'ani ila rasmu, Al-Quran hanya akan tinggal tulisannya saja, wa masajiduhum amilatun wa hiya kharabun minal huda. Masjid-masjid ramai, bangunannya agreng, ramai bulan Rajab, ramai bulan Mulud, tapi lepas subuh angar pasukan inti aki-aki tiluan numpang harapna hiji ngahudankeun syukur gerahararuhna ya hayyu ya qayyum Allahu akbar. Kemana nu ngarorana? Insyaallah di dia mapinoh nu berjamaah, amin. Sekarang kan kita bangga Pak lihat masjid-masjid pada bagus di mana-mana, betul. Berarti umat sudah melaksanakan perintah Nabi, man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah. Orang yang ketika hidup dalam dunia pernah membangunkan masjid Allah, di akhirat akan dibangunkan istana di surga Allah Subhanahu wa taala. Makanya prinsip orang Arab Pak punten, di sana itu termasuk di Mekah, Madinah, Irak, Iran, Kuwait, Mesir. Mereka itu sudah jadi prinsip. Hadis ini dipakai. Satu keluarga, misal bapak, ibu, suami istri, berarti 2 orang, punya anak 3, berarti jumlah satu keluarga 5 orang. Ini dari hasil usaha mereka harian dan bulanannya. Sebagian dipakai untuk modal hidup, sebagian dikumpulkan untuk membangun masjid. Misal ditarget satu orang harus bikin masjid harganya 200 juta, berarti 5 orang 1 miliar. Dikumpulkan, setelah kumpul 1 miliar, baru nanti dialokasikan, dititipkan kepada orang yang ingin membangunkan masjid di negara-negara yang lain. Termasuk di Indonesia banyak bantuan dari Saudi. Ada masjid namanya ini, dibantu dari sana. Jadi satu keluarga 5 orang, mereka punya target harus bisa membangun 5 masjid. Kenapa? Karena setiap orangnya ingin dibangunkan istana di surga Allah Subhanahu wa taala. Atau uramanya hiji oge menang swadaya masyarakat, urang anu ngabangunna, urang anu ngamakmurkeun, urang anu ngesianana. Beberikeun baheula hayang boga masjid bagus teh geuning hararese, tihang lagi make awi, luhur make hateup, pinggir make milik, harapna ge talumpuh, awi meunang belahan. Tapi sakalina datang waktu salat berjamaah kabeh di masjid di mushola, alhamdulillah. Imam takbir kabeh, imam sujud kabeh, beda sujud aya diuk di antara 2 sujud, talumpuh awi meunang belahan, beda jeung keramik didiukan peloban ku jami lobaan ngarekek muka. Make nu siabah geus laer beunang. Kalau disampaikan maka stop nyopor sikina hiji ka handap. Ai imam udang Allahu akbar, apa telat udang apa lumpur rapat mate. Ieu aing kajepeh. Balik sholat meniru mai cai mata cacing mah abah sia balik sholat teh jadi ceuri aing kajepeh di musala. Cek si manggeus atuh can abah isukan mah pereh heula we salatna. Kumaha cek si abah? Salah sia ditah pereh salat ka aing. Aing masih modal di mushola ge billahi taala. Kenapa? Dalam hatinya ada ruhul ibadah, semangat menjalankan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Coba bayangkan Indonesia dijajah Belanda 350 tahun, 3 abad setengah, Jepang 3 tahun setengah, sedangkan orang tua kita hanya pemburu runcing senjatanya. Jepang, Belanda senjata otomatis, senjata canggih, tapi kita orang tua punya tidak pernah kalah perang oleh Belanda dan Jepang. Alhamdulillah. Di mana mimitina? Tina istiqomah ibadah sehingga timbul ruhul jihad, siap membela agama Allah, siap membela NKRI walaupun nyawa taruhannya. Jenting aing mondar di tengah jalan, lu penting aing ibadah ke Allah, mereka bela agama, mereka bela negara. Teuing aing perang di Belanda. Kenapa? Timbul seperti itu. Padahal orang tua kita belum pernah belajar perang ke Afghanistan, belum pernah belajar perang ke Amerika, tapi jiwa jihadnya subhanallah ieu mimitina tina istiqomah ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Pasrah diri kepada Allah, siapapun kita, apapun aktivitas kita, kalau sudah dilaksanakan syariatnya dengan baik, insyaallah kita akan diberikan kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jemaah sekalian yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan sasireun sabeunyereun tina nu disampaikan ku sim kuring sing aya manfaat, sing aya barokahna, tos pasti serlepat sareng kasalahanana nyuhunkeun syabutan anu saageng-agengna. Rek hampura ka abdi bade. Alhamdulillah, hadanallahu wa iyyakum ajmain. Bila taufiq wal hidayah wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin.
warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah ahsanal jaza. Matur penuhun pisan ka guru urang, babade urang. Pangarsa anu mulia Mukarram Kyai Haji Iqbal anu paratos ngadulikeun tausiahna. Mugia naon-naon anu ditausiahkeun ku guru urang tadi sing janten pedoman sing tertanam di mana urang sadaya sangkan janten pedoman keur budaya urang sehari-hari. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat jamaah sadayana rahimakumullah. Ngalajengkeun kana acara nu terakhir ialah penutup atanapi doa. Kangge tutup doa insyaallah baris dipimpin ku Kersana Al Mukarram Al Ustaz Ajid anu ti Kadubesi. Namun saat acara doa ditutup dipayun sim pribados asmana Muratibul Awqat pengatur waktu penata acara dikawin acara dugi ke akhir pilih bisi aya kata-kata cariosan tetapi tingkah laku anu kirang tata kirang titik kirang duduga prayoga di mana para hadirin jamaah sadayana mugia hadirin jamaah sadayana kersana malum tina samudaya kakirangan sim pribados. Panginten cekap sakitu akhirul kalam sim pribados wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Al Mukarram Al Ustaz Haji anu ti Kadopesing al waktu wal makan tafadhol bil hurmat. Ya Rabbana sallallahu alaihi wasallam bila wala akhir wa barik wa sallim wa rahmatullahi wa barakatuh ajmain. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad hamdan nabiyyin majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li darajil karim wa dhimmi sultanik. Allahumma nas'aluka salamatan fid din wa fatan fil jasad wa ta'ami barakatan fil wa taubatan qabla al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut al-mahawin 'alaina wa syarril maut wa najatin an-nar wa al-azab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilna jannatal abrar ya aziz ya ghafar ya karim syatar. Salli wa sallim ala jamil anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin amin. Wa subhanaka wa bihamdika alhamdulillahirabbil alamin. Ibadallah rijalallah aghithuna li ajlillah wa kunu a'nana lillah sadaqah bi fadlillah wa ya aqqa wa ya anja wa ya sadaqu ya afa wa antum ya ulil albab ta'ala wa rasulillah sa'alnakum walizul farjaunakum wa fi amrin qasadnakum fasudu azmakum lillah fa ya rabbi bisanati tahaqqaq li'isharati asatati bisharati wa yasmu waqtuna lillah bikashfil hujbi an aini wa raf'il baini min baini wa tamsil kayfi wal aini binuril wajhi ya Allah salatu